Erinnat nuannersut amerlasoorpassuupput. Erinnalli taallerneqarsimagaangamik ilaatigut soorlu imartunerulersartutut aamma misinnartarput. Ukunani aallakaatitassiani marlunnik immikkoortulikkanni taallialerineq sammisassavarput. Inuunerminni taalliortuartarsimasut kammalaatiit marluk Ulrik Augustussenip aammalu Kunuk Platou taalliortarnerup silarsuaa samminerullugu nassuiaatitsissallutigit. Taalliornikkummi sorpassuit eqqartorneqarsinnaapput asanninneq, inuiaqatigilerineq, nunagisamut asanninneq, pinngortitaq allarpassuillu. Immikkoortoq kingullermi killiffigaarput kammalaatiit uku aappaata Ulariup taallat nuannerpallaanngitsunik imallit eqqartorlugit aallartikkaluarmagit. Killiffianillu taallialerinerat nangeqqariartigu. Taava saqqummiutissagukkit qanoq saqqummiutissavakka inuit imaluunniit inuiaqatigiit annersippallaarnagit. Nalunngilarput, Soorlu qanoq ittoq assersuuteqarsinnaavit? Aap, assersuuteqarsinnaavunga, kinguaassiuutitigut atornerluineq eqqartorneqaleqqaarmat inuiaqatigiit tupassuataarpugut assaa taama akornatsinni taanna atugaatigaa. Kisianni tuparujussuariarluta taava tukkiartorpugut. Taava eqqartorsinnaaleraluarlugu kisianni soorlu matoqqittutut ilisoq ilaa soorlu Skype-imut ileriarlugu matoqqillugu pisoq. Taava tassa naammassinagulu ilaa. Kisitsisit tappavaniillutik. Tassa paasisaqartartut. Naammassinagulu toqquinnassavarput imaluunniit taalliortutut, erinniortutut imatut sapiissuseqartigileqqissaagut soorlu 70-ikkunni eqeernerup nalaani. Tamakkua ammasumik eqqartoqqissinnaavagut taalliortut. Ila tassunga assersuutitut, klippinnguamik tusalaassaagut efterskolemi imaattoq isiginnaartitsissuutissaagaluaq piviusumik tunngavillit arlallit katiterlugit oqaluttuaq. Tassani versi aappaani imaluunniit versi siullermi arnap pisattani sequtserpai, meeraalluni erliginikuusani sequtserpai, eqqarpai suujunnaarlugit. Taava juullisiorpoq, juulliuni tassa ilaqutariit ataatsimoortarfipput. Kisianni tassani ukioq taanna juullisiuleriallarami kisimiilluni, ilaquttamililluni qaaqqunaqarani. Taava tassaniilluni eqqarsalerpoq, sooruna taamaattunga, qitornaminik arsaagaanikuuvoq, sooruna taamaattunga, sooruna qaaqqunaqarneq ajortunga. Taava aatsaat tassani pulatippaa uangamiuna ilaquttakka sorpajuttut pigikka. Taamaallaat inuup ataasiinnaap ajortumik pinikuugaannga makkusunikuunngikkaannga uanga tamakkununnga allaat pisuutillugu ajattorpakka. Sorpajuttut pillugit taava soorunami ilagiumaneeruppoq. Taava versi aappaani aallartinnera ataatama, asasama, sequtsilermanga, anaanaga, qatanngutit, sumiikkassi ilaa. Tamakku qaqeqqissinnaalissavagut. Qaqeqqittariaqarpagut, qaqeqqittariaqarpagut. Taama. Uanga ila nangaassutigisartagara, taamatut oqaatsit sakkortutigisut, ilumut avammut saqqummiuttariaqarpaat aap. Aap. Uanga isumaqarpunga aap. Uanga aamma taama isumaqarpunga. Apeqqutaavoq qanoq saqqummiunnerlugit ila ataasiakkaani isornartorsiuinani kisianni ajornartorsiut ataaseq ataatsimut isigalugu. Taanna sapiiffigileqqittariaqarparput. Poortuinnarsinnaanngilagut, poortuinnarutta qaquguluunniit toqqaviat tikillugu iluarsinissaq angunavianngilarput. Suu. Una qinertariaqarparput sunamitaava una aallaavigigaa. Taamaaliunngikkutta iluarsisaqarnavianngilagut. Suu, immaqa assigiinngitsunik isikkulerlugu saqqummiussutariaqassaaq. Assigiinnarmik isikkulimmik saqqummiussuitilluni, qanoq qaangiinnaruminarnerusaramik taava immaqa qanoq taassavara. Taannarpiaq pisat. Assigiinngitsunik qalipaaserlugu qanoq isikkua qanoq misigissutsit tungaatigut saqqummeeriaaseq immaqa Facebookikkuunnaanngitsoq erinnatigut aamma oqaluttuatigut, atuakkiatigut, soorlu taamatut immaqa isikkulerlugu imaat pitsaanerusoringajassinnaavara. Ulaa tassa Jyllandip eqqartukkat, qanoruna taalliaq kinguaassiuutitigut amernerluinermut tunngassuteqartoq. Taanna suliarinikuuarsi, taamatut oqaatigiunerput. Aap. Ila efterskolemi. Efterskolemi isiginnaartitsissutissatut. Aap. Aap. Kisianni ajoraluartumik isiginnaartitsissutsanngulerlutalu unippoq, sooq pinerpoq, taanna eqqaamanngilara, uggornaq tai uggornaq. Taamani efterskolemi isiginnaartitsigaangatta ila illoqarfimminngaanniit inuppassuit takkussuuttaramik. Kisianni imaassinnaavoq meeqqavut naleqqutsinngippallaarmat. Taanna pissutigalugu allanngortinneqartoq meerarpassuit isiginnaariakaasarnikuugamik taamani. Allaat isiginnaartitsissutit ilaat imatut nuannarineqarnikuutigivoq ullut tulleriisillugit isiginnaartitseriaqarnikuullutik ila. Tassa nuanniarsuttorujussuugami. Taamaammat isumaqarpunga eqqaamaniarpara suleqatikuma eqqaamavaa nalunngilara. Eqqaamaniarpara immaqa taanna aporfiusimasoq. Meeqqanut naleqqutinngippallaaqimmat. Kisianni immaqa tusartikkusussinnaavarput. Ilaana. Ila. Immaqa nassaarisinnaassavat. Uaniippoq. Tusalaarsinnaavarput. Oi, oi. Kakkaak aamma isiginnaartitsissut taanna meeqqanortuusimanngitsoq. Suu, meeqqanorpallaannginnami. Kisianni aamma pissutsinik ila piviusunik oqaluttuartuugunarpoq inuiaqatigiit uagut ajornartorsiutigisatsinnik. Aap, taanna oqaluttuaq inuit arlallit misigisaannik katitigaavoq. Ataasiinnaanngitsoq kisianni una kisimiilluni juullisiorneq taanna ataatsip misigisaa uani imaattoq eqqaaneqarpoq. Aap. Tassani kisimiilluni juullisiorneq tassa arraa ajornartorsiuineq uanninngaanniit pisoq. Ukunanngaanniunngitsoq. Immaqa piffissanngorsimagaluarpat tamakkuninnga taamatut soorlu taallartalinnik nunatsinni saqqummertoqartalernerulernissaa. Aap. Taamaappa? Taava immaqa taanna ila tamakku aqqutigalugit immaqa una anguneqarsinnaagaluarpoq, qamani nammatalerujussuit, Immaqa alloriarnissaminnut aamma nukissaqalersinnaassagaluarput, makku psykologi utaqqineqartuaannarsinnaanngillat, terapeuti utaqqineqartuaannarsinnaanngillat, aamma inuk nammineq suliniuteqartariaqarpoq. Taanna angorusunnaqaaq ila inuit namminneq, nammineq piumassuseqalernertik atorlugu qaqiniarnissaat, imminnut qaqitinniarnissaat, taanna angorusunnartorujussuuvoq. Tassami anersaanikkut soorlu amigaateqalersimagaangatta arlaannik nipilersuummik ilaanni tusarnaarusulertarpugut. Iluaallassimallutalu nipilersuutinik tusarnaareeraangatta oqiliallassimasarluta. Qanorluunniit taallaqaraluarpata. Taamaappoq. Tassa tusarnikuuiuk aamma arlaatigut ima taamatut aliasuuteqarluta matuminngaanniit anillakkutta assilissanik imaluunniit erinnanik nuannersunik tusarnaaraangatta. Taava taanna aliasuuterput procenterpassuarnik millisarsimavoq. Nammineq misigisatsinni. Taannaana aamma iluatinnaraluaqisoq oqariaravit aamma psykologit kisimik naatsorsuutigisassaanngillat. Immaqaluunniit psykologinilluunniit iluaqutaanerungajassinnaavoq ila taallanik. Anersaakkut taava nukilaannerulersimanerluta taamatut oqartuarsinnaavit? Uanga taamatut oqarsinnaavunga imaattoq kinaassuseeruteqqavugut qanga, soorlu aatakkut eqqaagutsigit generationi ataaseq marlulluunniit utimut eqqarsarutta, piniartut aningaasaatilissuunngikkaluarput kisianni eqqaamasarpakka amigaateqaratik nerisassaqartuaannarlutik ila nuannaartuaannartut. Massakkut imaaleqqaaratta aningaasaateqanngikkumanni kallungasariaqarpunga inuunera ajorsimagu taava. Aningaasaateqanngikkaluarluni nuannaartoqarsinnaavoq. Nuannaarutissarpassuarnik ulikkaaraluarpugut. Soorlu qanga apuserisaraluaratta ila meeraalluta. Apuseriaangatta, pinnguaraangatta ajornartorsiutit tammakaasarput. Inuusuttuararluta qitigiaraangatta ajornartorsiutit tammakaasarput. Kalaaliuniaatigaluta, Europamiuniaatigaluta. Kinaassuseqavigata pivugut. Sumiinnerluta naluleqqavarput, anersaakkut tammaqqavugut. Anersaakkut siulitsinni pisuussuterpassuagut tamakku sumiinnersut aamma nalulerpagut. Uanga imminut assersuutigissaguma, 14 imaluunniit siullermik 11-nik ukioqarlunga Danmarkimut atuariartorpunga qaammatit pingasut. Meeraalluni artornartorujussuuvoq angajoqqaat qimallugit ila suli apersorteqqajaraat. Taava aappassaani 13-inik ukioqarlunga ukiut atuarfiusut ilivitsoq. Tappavani juullisiorpunga angajoqqaakka ilaginagit. Ajoq, taamani ajoq. Ila. Taava apersortikkama maanga atuariartorpunga. Kisianni Kangaamiuni ukiiartoqqilaariarlunga aappaaguani atuariartoqqippunga. Tassani oqarsinnaavunga taamanili kinaassusera qimappara. Nukakkuluk Kangaamiormioq tammarpoq, Uularinngorpoq Maniitsormioq, ilaqutaqarani inuusuttuaqqat akornanni peroriartortoq qanga pingaartitani katagarlugit. Taamani kinaassuseeruppunga. Taama immaqa oqartoqarsinnaavoq. Annaasaqarputit immaqa. Aap, anersaakkut annaasaqarujussuarpunga. Una taanna ilisarisinnaavit tassami ukiorpassuit Napasumiinnikuuvutit. Aamma ungasinngitsut tikillugu eqqaamaniarpara Napasut tikikkakku allannikuunertutit eqqissiallaarujussuartarlutit. Ilisarnaqqissaarpoq eqqaasaa Uulariup. Uanga aamma taamatorluinnaq oqarsinnaavunga. Kinaassuseruppunga Danmarkimut atuariartorama. Tassa 80-ikkut naalerneranni Danmarkimut atuarlunga aallartippunga. Tassani kisima atuaqatigiinni kalaalersaavunga. Taavalu qallunaatut kakkannerpaajunngilanga kalaallini. Kisiannilu akuleruttariaqarlunga atuaqatinnut, qallunaaginnaasunut. Taavalu naatsorsuutigaanga aamma qallunaatut tuggaaviup oqaluttussaasunga. Taamaanngikkuma tunuttutut issavaanga. Arlaannilluunniit oqarlulaalaaruma soqutigineruttarpunga. Taamaammat ukiorpassuit kiserliorlugit inuusarnikuuvunga Danmarkimi atuarnini. Taava aamma uanga oqarsinnaavunga aamma kinaassuserakka tannikuuara tassani. Taamanikkut aamma allatorluinnaq isigisaavunga kalaaliugama. Aap. Imaat nalileeqqaartarneq taamanikkut suli sakkortunerujussuarmik atuupput Danmarkimi. Fordom. Una kalaaliugami soorunami imertassaaq, soorunami putumaajuppoq, aamma soorunami iluamik inuunngitsuuvoq, kalaaliuvoq. Taava kisianni arlaatigut nukittorsaataanikuugaluarlutik kisianni tassa Kunuk qamaniittoq katannikuuara. Qallunaatut periaasaat malillugu inuuniarsarineq. Akuerisaaniarsarineq. Aallaqqaataaneertutut illugu. Tigoqqinnikuuviuk taanna? Tassa, uteqqinnerpit kingorna. Immaqa ukiukkaasigaluttuinnarnerma peqqutaanik oqarsinnaanngilara tamakkiisumik tigoqqinnikuullugu. Kisianni annertoorujussuarmik uternikuuvoq Kalaallit Nunaannut uterama. Tassa taamani ukiut 20 missaanni takkatillugit Danmarkimi najugaqarnikuuvunga. Tassa imaappoq inuunerma ilaanni ukiorpaalussuit Danmarkimi najugaqarnikuuvunga. Taava uterama Napasumut, ukiut massakkut sisamat qaangiupput. Ukiut tallimat, sisamat qaangiupput. Toqqaannartumik Københavniminngaanniit Napasumut nuuppunga, ila ukiorpassuit nunagisimasanninngaanniit. Assigiinngissut annertulaarpoq. Soorunami annertungaatsiarpoq ila biileqannginnerulaarpoq. Biileqannginnerulaarpoq. Tassani kisianni meeraanermi misigisat tassani Napasuk allanngornikuunngeqqissaarpoq. Meeraanermi eqqaamasat utersaarnikuupput. Taava allaanngilaq pakaasiami ila tassunga qimannikuusara ateqqillugu. Anersaakkut pisuunnguallaqqillunga. Pisuunnguallaqqillunga. Asuli taamanikkut nuukkama kisima illoqarama kisimiittuullunga. Qanoq taasa misigissutsikkut alassatsitaarujorujussuarpunga tassani. Ullut tamaasa. Ula qarasaasiami sammisaqannguatsiarput. Una soorlu eqqaavarput ila kataleqarsimalluta. Taava unaana taallaq kalaaliuteqqami. Versi pingajuat eqqaariataariga oqarpunga ilaannikkut kukkunikka imminut malugaangakkit soorlu allanut tutsillugillusooq ila imaluunniit oqaatigisarpakka kusanartunngorniarlugit. Tamatsinnut una atuukkunarpoq. Soorlu massakkut isigaakkit qasusimallutit ingittutit, nunarsuappit qeqqani uninngasutit takusatillu tupigalugit, makkorsiik isigaassi ataqqisaatsutut inuususi, atukkasi pigisasi tukiinnarisi, ataasiarlusi atukkasi, ata ila soqutiginngilaat, nunarsuartik ipisillugu, pingaartitatit puigorlugit. Ila massakkut taanna atortorujussuuarput. Atisarsiutta immaqa ataasiarlugit atulaariarlugit allanik piseqqittarluta. Aatsaat taama atuipilutsigaavut aamma nunarsuarmi. Oqartaraluarpugut nunarsuup kiatsikkiartornera soorunami suliniutigineqanngitsoq. Uagununa nammineq pisuusugut. Computer ikumava, højttaler ikumappu innaallagissaat atorpagut ila. iPadeqarpugut, mobileqarpugut, soqarpugut, fjernsyni ulloq naallugu ikumasinnaasarpoq. Atisaliorneq nukimmik atuisorujussuuvoq. Inuit ilaasa atisat ataasiarlutik atorunikkit taarsissavaat. Ila. Atuippilussuarpugut, takornariartarpugut timmisartumut ilaalluta, imaluunniit krydstogtskibimut umiarsuarmut ilaalluta. Aatsaat taama mingutsitsersuartigaagut oqartarlutali politikerit qanoq iliuuseqarfigisariaqarpat taanna kiatsikkiartorneq. Politikerit susinnaanngillat uagut nuunna. Oqatsiassagoq aningaasaatilissui fabrikkersuisi matoorniarsigit. Uagut qinnuinnaavissuit. Ila pisiortorunnaarniarta imaat pisariaqanngitsorpassuit atorpagut. Tassa immaqa siulitsinninngaanniit aamma taanna kingornutassaarisimasaraluarput pisariaqartitaannarminnik. Aap. Atuigajuttarput. Suu. Imaat tassa pingaartitagut puigorpagut makku inooriaaseq, nuna killermiu inooriaasaa aallaamasoq taanna atorsuataarparput. Eqqarsaatigineq ajorparput, nunarsuup kiatsikkiartorneranut uagut aamma nammineq qanoq pisooqataatigaluta. Suu. Uagutsinninngaanniit suna tamarmi aallartissaaq oqarsinnaanngilagut ukorsiit. Suu. Ila unimilaariarluta uangami. Alla iluarseqquinnarsinnaanngilagut nammineq iluarsitinnata. Uagut una ataasiakkaarluta nammineq iluarsiussaasugut. Annukkaluartoq qungujunnguami ila saattarutsigit uanga ajugaassaanga. Annullunga akigaluarukkit ajugaasussaarutittussaavugut. Ila taanna pingaarneruvoq nuannaarneq, taalliorneq, erinniorneq. Tassuunatigut aamma kusanartumik nuisitsinermik takussutaasinnaavoq qanoq nassuiassanerpoq. Tassami. Suu. Annuinnartorsuugutta aamma soqutigineqarnerput annikinnerusussaavoq. Suu. Tassa una immaqa illuatungiliorniassagassaavoq naggataatungaatigut immaqa imatut naggaserutsigu una pisoq, Trumpikkunnut tunngassuteqartoq. Anersaanissimaarluta nukittorsaatigisinnaasarpoq immaqa. Soorunami. Suu. Ila. Taava kisianni una eqqaama anersaanissimaarluni taallat saqqummertarneri kisianni illuatungaaqqaarput aamma nakkaasimalluinnarnermi aamma nuannersorujussuarnik saqqummertoqartarpoq. Soorlu sorsunnersuarmi kingullermi erinniarsuit nuannernerpaat toqqallataanerpaat ilaat aamma takkuttarnikuupput inuit naatsorujussuarnerminni erinnani taallanik aamma saqqummersitsisarnikuupput imaat nuannaarnerminni suliarisinnaanngisatik. Suu. Aamma taanna imaattoq anersaakkut nukillaarsimanerup nalaani allarujussuarnik aamma puttuttoqartarami. Suu. Soorlu ajornartorsiunngivilluta inuusimasuugutta, imaattulluunniit assakaasulluunniit immaqa nassaarineqarsimassanngikkaluarput. Kisianni artorsarluni piumassuseqarnermi arlaannik oqilisaataasinnaasui nassaarniartuarneq taanna atuuttuarnikuuvoq. Taamaammat uanga 2023-mi aggustimi Danmarkimiilluta suutaarutigilluta suutaaruppugut kommunimi ikiorneqarumanata inuussutisseqarata tassami samaniippugut. Taava taassuma nalaani imaattoq erinaq takkunnikuuvoq takuat seqinersuup saqqaraatit malugaat sumik tunigaatit kissaalaaq. Uummatippilli inissaraluani putorsuaq kisiat misigalugu ila tamakku aamma symbolikkilerujussuuvoq silagippoq nuannaartariaqaraluarpugut kisianni nuannaassaqanngilaat una putorsuaannarsuanngorsimammat. Ila tamakkunani aamma ajornarpaaffinni aamma kusanarnerpaanik kingunilinnik saqqummertoqarataarsinnaasoq. Suu, taallarpassuaqarpoq aamma soorlu assersuutigalugu qimataanermut, aapparisamik qimataanermut. Suu. Tunngasut aliasunnerit. Taava tamakkuusarput ilaanni hitserujussuanngortut. Suu, ila ingasammik countryni. Suu. Ja. Aammami asanninneq aliasut. Ilaatigut taalliornikuuvutit taartoqanngippat. Qaamaneq nuannaarutigisinnaannginnakku. Suu. Taamatullu aliasuuteqanngikkuit nuannaarutitit imaqassanngimmata. Ila. Imminnut pisariaqartipput. Suu. Kisianni qeqqaniiginnarni pikkunaatsorujussuuvoq, suu, nuannaapiloortarluta nakkaasimaartarluta. Ila. Aamma inuusuttuaraalluta misiginikuussavarput qimataanikuulluta. Suu. Erinaq uteqattaarlugu, qiasaqattaarluni. Taava qiajunnaarluni kassetti uterteriarlugu aallaqqaataanut qiaqqilaartarluni. Ajunngilaq ila katsorsaataavoq. Suu. Ajunngilaq. Tassa taallat assigiinngitsorpassuarnik imaqartartut kaammattuutigut ukua isumaqatigiissutigigunarpaat. Aamma isumaqatigiissutigisaat tunaagunarpoq anersaakkut immersoqatigiikkutta inuiaqatigiittut ataqatigiinnerussaagut.